Chubachu sanjagwi chubana thangthani sakni manwino kwmajakha Borokhathal amchaini takhuk Pondit Debbarmani sajwk Khumja Debbarma. Patimung pharsalni phungo Radhanagar stationo. Koktwmao saimankha, pharsalni phungo bukhuk Khumja tei bini palrok Radhanagaro tongwi tongphuru achomsa khoroksa siniya borok kok sana hwnwi mobile sanwi chubachu sanphaio. Chubachu sanjagwi Tiprasa mwkhang nugwi chubana yak phelthani bini mobile nawi salni pohorono phemlokjagwi mobile khogwi kharkha. Yagulo patimungno twi West PS o FIR bo khlaijakha hwnwi kokthumnairokni bwskango sakha. Bo chini gana hai tongo do, hwnkhe chwng bono, mane bo ano sano, mane nini phone kisa rigari mwnai, wngkha chini mane borok hai tongkha lamao, phone kwrwi call, mane call khaimaya wng tongkha, rigari hinwi sao do, hwnkhe ang ri rikha bono call khaina hinwi, rima se bo ani gana gana wng tongo do aphuru, hwnkhe kisa hachal thangte thangte bo kharwi thang paikha, hwnkhe chwng bono mane wngkha chirik khokha do, chirik khokphano bo wngkha liya, mane nahaliya ta chwngno, pharsa bike kai thang paikha, chwng marak liya bono. Twlangnai sabo? Ha? Twlangnai de siniya. Bo borok sini borok? Chini borok no kisa sa kuphur kai, kisa sa kepher kai kothoma ta. Bono keb narwk maliya ta, bike de si thang paikha ta. Oh, bike o borok koijon? Duijon. Duijon. Mane call khainani hinwi ang yakni phone sanwi nao ta. Chini dol, chini dol hai tongo hinwi. Siniya bono chwng nuya kho. Chwla jana bwrwi? Chwla. Maknwi ta. Mane ang dol masa sao ta. Mane bo, mane chwng bono si hena saboni bo romwi mankha, mane bono wngna sao ta. A borok bungkha Lampui photo, Mandai stadium ganani. Bono wngna sao ta. Chwng chehara sakhe bo chongwi naikha ta. Langoi bumung khe? Lampui. Ni bumung khe? Khumjar Debbarma. Ang de taklai 12 final na khlai ta. Borkhathal, Borkhathal school. Borkhathal High School. Emne tuition porimani bo jaga song? Tuition porimani de wngkha Taltola. Oro case de khaikha, FIR khaikha? Chwng tabuk case khai rikha. Oh, Purbo thana o. Purbo thana o na? Police rok ta sakha? Ha? Tamo sakha police rok? Police rok iko manai rok manai hinwi sakha ta. Tei yango bo haino IJM sakham nogo nukhungni sak hamyano mwrwgwi tongphaimani Bisramganj kamini takhuk Amit Debbarma ni bo sakham nokni mobile kwmajakha hwnwi koktwma mankha. Ang to tini bai khe sapta kaisa wngkha IGM hospital o tongmani. IGM hospital o tongmani to sapta kaisa wngkha, chini delivery rugi tongo. Hwnkhe chwng daily na CC camera tola o thuo je aro lab service tongmani jaga o. Hwnkhe aro to CC camera kainwi tongo. Hwnkhe abo se hothat khe tini phungni 4ta ni somoi ang bachai nai phuru mobile tongo ani pocket o. Abo se 4ta ni pore khe ang kisa muktwi thangma yagulo no ani mobile tei manliya. Hwnkhe obono ang thana FIR khaina bagwi ma phaikha ta, jahate ani mobile rok to kwmai thangkha ba, jokhon to mano mano. Aro CC camera bo tongo hwnkhe ba, CC camera, TV footage rok naitugwi tikhlaina bagwi police rokno kaisa GD entry khai bimani. Hwnkhe mobile hwnkhe ani Samsung Galaxy J5 mobile ta. Oh, baphuru kwma abo? Hwnkhe tini no obo, tini ni phungni 4ta o, achukni. 4ta ni jora. Thana go case khaimani pore, thana rok borok to nainai hinwi sao, thana song naituknai hinwi chwngbo. Abo khe kwbangma no kwmajagwi tongo sal podino. Chini Tiprasa rok no beshirbak kwmajago. Tabuk chini Tiprasa rok sabo khok kun saimaya. Obo hai rok ta. Oh, abo khe nini kami khe bo jaga? Ani kami khe to Bisramganj, ang tongmani khe to Agartala no tongo. Nini bumung khe? Ani bumung khe Amit Debbarma. Taisingbo abo hai khe tai masa ni kwbangma phaikha, chini borok mang phaio. Tei buini borok rok wngkha to nukya, chini borok mang beshirbak khokjagwi tongo. Chwrai chikon chikon rok mobile kok sana hinwi najago, bag rok sotonwi najago. Obo hai khe bahai khe Agartala sohoro tongmani ba Tiprasa.